To guys, aji tu ami tu honey bee lobole ase de. Ase na nai, sai sabo, hoile bi dao pra tu naparibo, machine pra kati kena ulai sabo, sai thakibi de. Chamra halibo, etu la chamra hali ke se koile, tai behosh hoi jabo. Behosh howa time te na phat phat loi lobo. Etu bahar ulai enika phelabo. Enika kure na, etu green bhitor te thaka la na, etu lagabo. Etu lagale takhan behosh hoi jabo. Howa time te phat phat lobo lage. 5-10 minute ekla behosh hoi thake. Aro apni khan etu enika kura la style jane na najane? Sai thakibi de. Ami dekhabo apni khan ke, apni khan najanile. Enika kurina bahar la tu sob phelaise, aro bhitor te ekta. Etia tu chamra chili kena khotom hoise. Etu laga sabo de, sai sabi apni khan bi. 5-10 minute te behosh hoi jabo. Din te lobole thakise hoile bi, bee pra na olop kara ase. Din kara howa pra na olop mar khabole bhoi ase. Etu karne olop samphale loi ase. Sai de. Apana. Hawa gusibole dibo lage. Kunba tu khechai ase, hoile bi namaribo lage. Olop rakhai nai de. Kara ase de, bee tu khuri te bohi thaka la ase na, olop kara ase. Te tu jana tai la ghor pungse de. Kiman thak thakibo sabo. Ekta, duita, tinta, charta, etu panchta, choita. Hoile bi ulabo olop. Ba, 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 ba. Thaka tu beshi thaka ase, hoile bi mar bi kha ase de. Aji first time ase, eman bishi thakila aji dikhi ase. Loina khai thake, hoile bi olop olop ekla thake. Jenta etu bhorta thaki ase to he. Aro ase. Olop ki koina plate ekla anisile sabi. Bishi hoise. Gao sob bhorta ase. Plate bi jaga bi nathake hoise he. Bacha bi nathake sob. Bhitor te bi aro thaki ase. Upai nai, eko ana nai. Kacha kacha la ase. Hat te kamri kamri hat bi phuli ase de. Piche te dekhabo thakibi. Aya, aya, aya. Hoile bi mar tu khai ase. Upai nai. Aya, aya, cho, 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 cho. Cameraman bi kamra ase. Ekta duita tu eku nohoi, dawai ase, eku nohoi. Dhoribi, dhoribi. Oh, phale maribi. Aiyo. Jaga bi nathake hoise. Hisab kurile 20, 30 pura kamrise hola. Iman bishi ase enka kamribo. Akaba. Kungu ye. Kiti kan ke ma ya ta den yok ma. Abu tu tu ma, ti ti ko ma. Kungu sa sa kyo to man yok mo. Kiti ti shwa yo. Pa kana. Am ka kum tu chi to le zo. Upai lai tre. Taba. Cha ju. Chibe. Chabe, chabe. Last te thakala. Lanya lama. Tala daba dikhai. Tala daba. Iman dangor te thakse. Oh, jaga tu bishi bhal te bohise to he. Bohise. Kamra pura bohi bole na para ase je. Oi, iman paise hoi. Sabi de, moi hisab kuri kena dekhabo de. Sob pani pani ase. He, aji to beshi kopal bhal hoise de. He. Bar ba. Moi la life te first time iman paise de. Oi. Sob pani pani, bacha ekta bi nahe. He, he. Iman dangor dangor. Bhangi kena ase etu tu. Oi, oi, oi. Oi, oi. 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 India map nishina bi ekta ase, oi. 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 Oi, pani, pani he. Oi. Oi. Dekho. Ei, phota hoise de. Ta tu khai sabo de. Ko khacho? Oi. Tu khai sabo. Parbo nai. Gorom, gorom. Gorom ase o. Khuri la chenja te thaka para na. Gorom ase. Ha, ha, ha. Thik pra khabi. Hat bi thik phulise to. Upaile sabi na. Duita bi he. Char gona hoise. Opa. Cameraman bi khabole dibo etia. Apni khan ke dekhabole ulaise, hoile bi sob phela ase etia. Yate hali dibo, aro aji tu iman hi kuribo. Next video te log kuribo de. Kiman jon pra moi la channel te sai ase, morom pra notun manu pra sai thakile subscribe kuri dibi de, aro like kuri dibi, share kuri dibi.